وعلى آله وصحبه الكرام. لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أغننا بالعلم وزدنا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan berkat rahmat, taufik, dan hidayahnya kita dapat berkumpul di tempat ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga dan para sahabat beliau dan umat-umat beliau sampai akhir zaman. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara sekalian yang dirahmati Allah, marilah kita sambung pembacaan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, wasiat kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. قال المصنف رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. فصل في ذم الدنيا. وقال عليه الصلاة والسلام: يا علي، إياك وعلية الموت، لا يذكرون إلا دنياهم. فقال علي: وما هم يا نبي الله؟ قال: الأغنياء وأصحاب الدنيا الذين تراهم مقبلين على جمعها كإقبال الوالدة على ولدها، وأولئك هم الخاسرون غدا. فصل في تعريف أهوال الناس عند الله. قال صلى الله عليه وسلم: خير الناس عند الله تعالى أنفعهم للناس، وشرهم عند الله تعالى من طال عمره وساء عمله، وخيرهم من طال عمره وحسن عمله، وأبغض الناس إلى الله من أكل وحده، ومنع رفده، وضرب عبده، وأكرم الغني، وأهان الفقير، وأشر منه من عاش في الحرام ومات في الحرام، وأشر منه من طال عمره وساء فعله، ولا يتوب عما نهى الله تعالى عنه وهو يطمع في مغفرته. وأشر منه من أظهر الصداقة لأخيه المسلم ويدبر له خلافها. وأشر منه من ذهب أول عمره غفلة وآخره كسل عن طاعة الله تعالى، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Pasal tentang hinanya dunia. قال عليه الصلاة والسلام: يا علي, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata beliau, wahai Ali, إياك وعلية الموت لا يذكرون إلا دنياهم. Hindarilah, wahai Ali, akan dahsyatnya kematian, karena kadada nang ingatnya ketika itu melainkan duniahum, dunia mereka. فقال علي, maka berkatalah oleh Ali, وما هم يا نبي الله, siapakah mereka, wahai Nabi Allah? الأغنياء وأصحاب الدنيا. Orang-orang nang kaya dan cinta dengan dunia. الذين تراهم مقبلين على جمعها, nang adalah engkau lihat mereka itu menghadap terhadap mengumpulkan dunia, كإقبال الوالدة على ولدها, seperti menghadapnya seorang ibu akan anak-anaknya. Wa ulaika humul khasirun, dan mereka adalah orang-orang nang merugi nanti di hari kiamat. Nah, ini tentang apa namanya? Tentang hinanya dunia tersebut. Orang-orang kada ingat lagi akan dahsyatnya mati dengan sebab sibuk dengan dunianya. Nah, kada ingat lagi. Nah, dahsyatnya kematian tuh nah dilupakan oleh dia. Kenapa? Karena dengan gemerlapnya dunia ini, lupa akan mati. Nah, kayak hadis itu kan, napa ngarannya? Carilah duniamu aja seakan-akan kamu hidup selamanya, ya kan gitu. Jadi kada ingat lagi lawan mati tak? Nah, kada ingat lagi. Nah, padahal kalau orang memandang, jar Habib Alwi, kata beliau, Habib Alwi bin Syihab, seorang Ainut Tarim gelarnya. Kata beliau, kalau handak mengetahui kadarnya dunia ini, kadar dunia ini, amun handak tahu, takuni ketika orang tu nang handak mati. Orang yang handak mati itu nah, takuni haja sidin, kayapa kah dunia ini, handaklah masih. Nah, kaya itu tuh nah, tahu tuh kadar dunia. Karena kadada orang nang handak mati itu sudah tawari ha makan kah, dina lagi inya. Nginum kah, dina lagi nginum. Nah, tawari bebini kah, dina lagi itu tuh nang mati dia tuh. Dina lagi inya. Mun handak aja masih tahu, wallahu a'lam, nang itu lain pada. Handak lagi dunianya. Nah, itu kadar dunia itu nah kada baharaganya ketika itu. Jadi mun handak tahu aja sidin takuni orang nang kaya itu. Nah, sedangkan Allah ketika kadada nang makhluk diciptakan oleh Allah, ketika imbah diciptakan kada dipandang dan kada dihirani salamanya, itu adalah dunia. Nah, dunia ini nah. Karena kalau orang pulang leh, orang lebih mementingkan dunianya, maka akhiratnya akan terbengkalai. Begitu sebaliknya, kalau orang mementingkan akhiratnya, maka kepentingan dunianya kadang-kadang ada nang terbengkalai jua. Nah, karena kada mau bakumpul di dalam satu tempat antara hubbud dunia dengan hubbul akhirah. Kada mau bakumpul. Tapi ujarnya ada aja orang wali orangnya tapi sugih. Itu kenapa? Karena ujar Allah Ta'ala, wahai dunia, apabila ada orang nang takwa lawan aku, maka engkau jadilah khadam kepada orang tersebut. Artinya engkau tunduklah, wahai dunia, kepada orang nang takwa kepada aku. Tapi bila ada orang nang dia tunduk kepadamu, jadikanlah dia khadam olehmu. Nah, itu. Jadi orang nang takwa itu dunia disuruh Allah berserah diri kepada dia. Nah, ada. Kalau di Inat itu ujar orang nih. Ada di Inat, ngaran kampungnya Inat. Itu ngarannya ada Habib Husin bin Syekh Abi Bakar bin Salim. Nah, Habib Husin bin Abi Bakar bin Salim ini pewaris daripada abah sidin, yaitu Syekh Abi Bakar bin Salim. Syekh Abi Bakar bin Salim itu terkenal dengan sugih, cuma orang ahli makrifat. Nah, Qabilah bin Syekh Abi Bakar bin Salim, ya, bila ada mendengar bin habaib Qabilah bin Syekh Abi Bakar bin Salim, oh, itu Syekh Abi Bakar bin Salim itu sugih banar orangnya. Setiap hari aja ini sidin, setiap hari itu sidin maulah 1000 potong roti khubuz nang bulat-bulat tuh nah. Kurus orang menyambat. Kurus tuh bulat, ganal, apa nggak bulat gitu nah. Nang kaya kita tuh kaya lumba lah, wadai lumba tuh nah, lumba tuh cuma karas ini orang. Nah, itu setiap hari 1000 sidin maulah. Karena di antara pembantu sidin aja ratusan ada orangnya. Nah, pembantu sidin itu ratusan. Dan banyak tamu nang datang ke rumah sidin. Nah, jadi setiap hari itu bersedekah situ 1000 biji itu roti. Habis hari isuk itu pulang. Saking sugihnya. Nah, anak sidin kaitu jua. Jadi ujar nang napa, ujar nang orang-orang di sekitar situ, ini Habib leh, ini Habib sugih banar. Tapi kenapa dia jadi wali? Hiran nih orang nih, hiran, wali ku sugih, nah gitu kisahnya kan. Kebanyakannya wali kan miskin, ujar orang tadi. Nah, jadi langsung dikasap oleh beliau, wahai pulan, ujar sidin. Jangan kira, ujar sidin, dunia nang ada di tanganku ini, seandainya dunia ini diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu tidak akan tergelitik sedikit pun di hatiku untuk bersedih. Kami, ujar sidin, menjadikan dunia itu adalah di tangan kami, bukan di hati kami. Artinya kada mau sedih. Nah, itu sidin tuh. Buktinya dunia itu napa ngarannya berserah diri lawan sidin. Sidin pernah mangirim napa? Mangirim kurma. Jadi ekspor lah kisahnya. Mangirim kurma ke Irak, ke Basrah. Nah, dikirim kurma ke sana. Sampai ke Basrah, kurma sidin nih, kurma Habib Husin nih. Sampai ke Basrah, kebetulan orang nang di Basrah situ sedang terkena penyakit. Oh, banyak nang kena penyakit di Basrah tadi. Imbah datang kurma sidin, uji orang, ini kurma mana? Ini kurma dari Hadramaut, dari Husin bin Syekh Abi Bakar bin Salim. Kenal orang, sebagian orang situ, bahwasanya ini adalah min zuriyati Rasul. Diambil orang, orang kami handak apa, manukar sebiji. Kami mengambil berkah, mudah-mudahan kami wagas. Ditukar, sembuh orangnya. Sehingga kurma sidin tadi satu bijinya berharga 1 dinar. Oh, banyak banar tuh 1 dinar tuh, kada dirham lagi. 1 dinar itu 4 gram emas. Berapa 4 gram emas? Kali ya sejuta. Ah, 4 juta sebiji kurma, ha. Tapi bakaramat kurmanya. Ah, itu jar sidin apa? Menandakan apa? Dunia itu tunduk lawan sidin. Akhirnya banyak oleh duit. Bejual kurma tuh dia. Sejuta sebiji, 4 juta sebiji. Kan? Tapi orang handak wagas karena gering. Tukari orang, habis kurma sidin. Sugih banar orangnya. Kan? Tanda dunia berserah diri kepada wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di antara pulang hinanya dunia tuh, Allah Ta'ala menjadikan kepada orang nang alim, pabila orang nang alim tuh bersedih karena dunianya, maka Allah, atau orang alim itu sibuk dengan dunianya, maka Allah Ta'ala akan mencabut nikmatnya ibadah terhadap orang alim tersebut. Kada nikmat lagi. Nah, bahkan dikatakan di lain, orang nang sedih karena keluputan daripada dunia. Ini sedih nih orang, duka cita. Karena kenapa? Keluputan daripada dunia. Nah, kada dapat lawan dunia, sedihnya. Itu dikatakan orang itu akan dihampirkan dengan neraka 1000 tahun. Nah, 1000 tahun berhampir neraka. Nah, itu dalam kitab Fawaidul Mukhtarah, itu ada di situ. Sedih karena dunia. Ini kipayah taliung. Kipayah taliung orang mana membagi. Tang sadih, pusang ka situ kamari, uma ja aku kada diberi kipayah nah. Kan 20.000 orang aja rupui kada ada aja dapat aku. Sadih nya nang kaya itu tuh, 1000 tahun beparak lawan dunia, beparak lawan neraka. Kan gara-gara kipayah kada tabagi atau kada surani urang misalkan. Apa aja nih taliung aku jadi disuruhani. Kan? Gara-gara bulik badahulu di masigit, kan, misalkan orang bisa basaruan, bulik badahulu, pas kada kana saruan, lalu pusang ai. Kan? Gara-gara dunia tu, misalkan. Kan? Sadih nang kaya itu. Maka 1000 tahun diparakakan lawan neraka. Kaya itu jua sebaliknya. Kalau orang tu sedih, kaluputan terhadap akhirat, maka 1000 tahun akan diparakakan lawan surga. Baparak lawan surga. Sadih misalkan kada tajamaah, tulak ka masigit, tuh tuntungan dah urang sambahyang. Handak bajamaah kadada lagi, sadih lawan kada bajamaah. Nah, kayapa am? Nah, urang itu diparakakan lawan surga selama 1000 tahun. Nah, itu kebalikannya. Nah, itu saking apa ngarannya tadi? Saking hinanya, saking hinanya dunia. Bahkan Nabi Isa alaihissalam, nah, Nabi Isa tu pernah dibukaakan hijab oleh Allah. Malihat lawan dunia ini. Malihat dunia. Dunia ini dirupakan oleh Allah seperti perempuan yang tua. Itu kan dalam kitab Dardir gitu, kalau dalam kitab nang Mi'raj itu, Nabi bertamuan bibinian tuha aja, nang bungkuk sudah, nang atasnya perhiasan. Itulah dunia, ujar Nabi, ujar Jibril gitu kalau. Nah, Nabi Isa gitu jua. Dilihatkan dunia ini berbentuk ajuz, arti ajuz itu perempuan tua. Hatma ha pulang, hati hatma itu giginya ompong, sudah kilum, dia kada bagigi lagi. Cumanya, bibinian nang tuhanya tadi, nang sudah nang kada bagigi lagi tadi, hibak lawan amas, hibak lawan perhiasan. Ha, di awak ni hibak lawan perhiasan. Lalu datang lawan apa? Lawan Nabi Isa. Ditakuni oleh Isa, "Siapa ikam?" "Akulah dunia," ujarnya. Diumpamakan oleh Allah seperti ini. Ujar Nabi Isa, "Berapa urang hudah ikam ni laki?" Nah, nakuni binian tadi. "Berapa urang hudah laki ikam ni?" "Oh," ujar nang tuha tu teh, "kada kahitungan hudah laki aku berapa. Wah, banyak banar laki sakalinya hudah." Ujar apa? Ujar Nabi Isa, "Kayapa am keadaan laki ikam tuh? Apakah laki ikam tuh mati atau ditalak oleh laki ikam, ikam nih?" Ujar nang dunia tadi, "Lakiku sabarataan mati kubunuh." Nah, sabarataan ujar sidin mati kubunuh lakinya. Jar dunia teh. Uma, ujar Nabi Isa, celakalah bagi seseorang nang sedang menjadi lakimu, cuma kada maambil ibarat, kada maambil pelajaran terhadap lakimu nang sudah mati. Nah, mencintai dunia teh, mencintai dunia itu akan dibunuh oleh dunia itu sendiri. Nah, contoh nang lain Nabi Isa jua. Nabi Isa ada apa namanya, pelisiran. Nabi Isa tu kada berumah. Nah, kada berumah, kada bertempat tinggal, macam-macam. Kamana situ, kamana handak sidin, terserah. Nah, imbahnya ada orang handak bakawan lawan Nabi Isa, umpat jua nih pelisiran kamana-mana. Ujar urang tadi, nang lalaki tadi, "Wahai Nabi Allah, kawalah aku umpat hampian? Kamana pian tulak, ka situ aku jua." Ujar Nabi Isa, "Silahkan, umpat." Nah, umpat ai. Lalu Nabi Isa ni membawa roti tiga biji. Nah, tiga buting. Sampai waktu istirahat, makanan. Lalu Nabi Isa tu napa, bajauh satumat, bajauh. Tatinggal lagi kan sabuting roti. Pas babulik Nabi Isa, hilang roti deh sabiginya tadi. Nah, lain ini, lain wadai supan, lain ini ada nang mamakan ini, nya wadai supan kan tinggal sabuting, tuhuk mahadingi, kadada jua nang maanu tu wadai supan ngarannya. Nang dimatii ulih nang bini lampu. Beliau nyalakan nang biasa, kayaknya tangan tuan guru di bawah, di bedahulu, tuan guru handak bedahulu. Sidin sakalinya mana hunting bedahulu kan. Ini kada dimakan sakalinya. Dimakan, ditakuni Nabi Isa. Mana wadai ini sabijinya mana? Siapa mamakan? Ujar nang laki tadi, aku kada tahu. Kada tahu siapa mamakan. Nah, ayu ha ai. Yuk kita bajalanan, bajalan. Pas bajalan, Nabi Isa ni maungkai mukjizat. Dipanggil sidin kijang, kijang ni baanakan. Panggil sidin kijang tu, dihiau sidin. Baparak nah anak ni, anak kijang tu baparak. Imbah baparak, sumbalih sidin anak kijang teh. Dibakar, makan. Ayo makanan. Makan lawan orang tadi. Imbah makan, tuntung, nang bakas dimakan tadi ni, nah, anak kijang bakas dimakan tadi. Ujar sidin, "Qum biiznillah." Hidup baasa. Hidup baasa, bukah ai pulang baasa. Nah, mukjizat tu. Ujar Nabi Isa manakuni nang lalaki teh, "Dengan benarnya ini mukjizat, ikam malihat kalu mukjizat tadi nih, nang khariqul adatnya nih, siapa nang manuruti tadi yo?" Aku kada tahu. Oh, anakunnya badusta. Kayu ai, tulak pulang. Sampai di pinggir sungai, di pinggir sungai nih, handak manyabarang, handak manyabarang, tidak bisa, pegang tanganku nah. Dipegang tangan, betuntun kisahnya. Lalu manyubarang sungai itu nah, bajalan di atas banyu. Sampai ka subarang, nah, ujar Nabi Isa, "Ini mukjizat nang kadua nang kuperlihatkan lawan ikam. Dengan benarnya ini mukjizat, kutakuni ikam lawan biasa, siapa nang manuruti tadi?" Han? Kada tahu. Itu pang jawabannya. Caka kita tu tulih. Napa rugi nang saya pikir-pikir tadi, pikirakan, nah, kita nang gitu menjawab. Nukar biasa nyaman haja, ulang biasa nang kita kaya itu. Ini kada pang. Udah, imbahnya diambil sidin tanah. Ulah sidin batu bata. Batu bata. Ujar sidin, ujar Nabi Isa nih, "Wahai tanah, wahai batu ni nah, batu bata ni nih, jadilah engkau emas." Nah, jadi emas, cuma emasnya tiga biji. Nah, jar Nabi Isa, kayanya ai dah. Ini amas nah, tiga biji bata nih, ada di wadah kita nih nah, di hadapan nih. Jadi sabiginya gasanku, sabigi gasan ikam. Jar nang lalaki, "Tu pang sabiginya gasan siapa?" Nah, sabigi ini gasan nang maambil ruti kita tadi. Nah, jar nang lalaki tadi, "Nang maambil ti pa aku han." Ha. Nang maambil ti pa aku. Jadi handak pas takana harta lalu ai mangaku. Nah, nang kaya itu. Ujar Nabi Isa, "Ya udah nang kaya itu. Ambil ha katiganya gasan ikam. Cuma kita bapisah, kada kawa lagi bakawan." Diambil katiganya. Bapisah lawan Nabi Isa. Dibawa kasukaan nang lalaki tadi, kasukaan mambawa nih, mambawa nang amas, kaya bata, ganal banar amas nang kaya itu. Cakanya, apa, bata kaya amas tu tetap bata, amun amas kaya bata, taganal tadi kan, han. Ya kan, leh? Nah, imbahnya dibawa ai di jalan. Pas di tangah hutan batamuan dua perampok. Jar perampok, "Napa dibawa ngitu?" "Amas." "Nah, kita bunuh," jar nih. "Jangan, jangan," jar nang mambawa amas tadi. "Kita bagi aja nah, pas kita batiga. Sabigi saurang." "Ai, ai haja nang kaya itu," jar perampoknya. Perampoknya lamah jua nih. Ya ai. Imbahnya bajalan-jalan lapar. Ayo saikung ka pasar cari makanan. Saikung ja ka pasar. Ujar nang di pasar ini, amun dibagi batiga, bah, parai nang itu amasku dibagi batiga, amasku wara ngintu. Nah, imbahnya tukarakan makanan, makanan ini kuracuni sakali. Diracuni makanan tu. Jadi ujar nang badua nang di anu jua, nang tunggu tadi, kita bunuh nang ini tah, kena nyaman kita bagi dua amas ni. Jadi kada jadi sabigi saurang. Ada hai sama-sama baniat jahat. Sampai batamuan, dibunuhnya nang saikung tadi. Habis kisah, dibunuhnya. Imbah dia diambilnya amas, makannya bawaan yang tadi. Dimakan, matian jua. Tatinggal amas tiga bigi, urangnya matian sabarataan. Han, dunia manipunya tu luar biasa. Datang Nabi Isa, nah, jar Nabi Isa, hebatnya dunia membunuh orang-orang nang cinta lawan dunia. Han, itu Nabi Isa tu. Pernah kejadian nang kaya itu. Saking hinanya lah, saking hina. Nah, itu apa namanya, dunia kepada ashabud dunia. Kalau dunia kepada ashabul, orang-orang nang akhirat, dunia itu akan membantu lawan inya. Nah, karena ujar Sayyidina Ali, dunia itu ada enam. Nah, ada enam. Cuma dari nang enam ini timbul daripada sesuatu nang buruk semua. Nah, ada dunia itu makanan, ada minuman, ada pakaian, ada kendaraan, ada perempuan, nang terakhir ada penciuman, nang dicium. Nah, itu Sayyidina Ali madahkan. Makanan itu jar sidin, sepaling baik makanan adalah madu. Nah, sedangkan madu itu keluar daripada lebah, nah, daripada apa, nah, pembuangan lebah tu, nah, lebah kaya bahira tu keluar madu kan, kaya itu. Han, dari sesuatu nang hina, tempat hinggapnya lalat di situ. Berarti hina jar sidin makanannya itu. Kemudian minuman. Minuman nang paling baik minuman itu adalah, kata beliau, air putih. Air bening jar urang ini, hampir disambat air putih. Air bening, kenapa air bening? Mun air putih aja susu. Mun air bening ya air bening nang kaya ini. Mun orang wahini jua kita tetap aja menyambat air putih. Nang kaya apa kisahnya, tetap aja banyu. Air putih itu, kata beliau, itu sama haja orang nang baik kah, orang nang kada baik kah, minumnya banyu putih haja jua sama. Berarti menandakan apa? Kadada harganya. Nah, kemudian pakaian. Pakaian itu pun nang paling baik adalah daripada benang sutra. Nah, benang sutra itu terbuat apa? Dari ulat sutra. Nah, sesuatu nang kada baik jua itu. Nah, kemudian, napa lagi tadi? Kendaraan, leh. Nah, kendaraan nang paling baik adalah kuda, kata beliau zaman dulu kan. Tapi dari kendaraan ini banyak orang nang celaka akibat kendaraan tersebut. Kaya kita kan, kaya kendaraan kita nih, napa haja nang baik kendaraan, banyak celaka haja itu jua. Nah, orang kecelakaan, ya, kendaraan napa haja itu. Nah, kemudian bibinian pulang leh. Bibinian. Sesuatu nang dikehendaki daripada bibinian itu napa? Sesuatu nang hina daripada dia, yaitu adalah tampat inya bakamih, kan gitu kan. Hina jua aja jadi Sayyidina Ali nang dikehendaki itu. Nang terakhir adalah penciuman. Sepaling baik penciuman itu adalah bau misik. Sedangkan misik itu bersumber daripada darah. Kan sesuatu nang najis biasanya, cuma dimaafkan. Nah, itu semua daripada dunia, ujar Sayyidina Ali, terbatas hanya kepada enam perkara tersebut. Tapi semuanya adalah apa? Sesuatu nang jelik di ujungnya atau sumbernya. Nah, itulah dunia. Nah, oleh sebab itu sebagian ulama, sebagian orang-orang nang, nah, apa namanya, arif billah, mereka tidak mementingkan terhadap perkara dunia. Bahkan mereka mentalak dunia semuanya. Nah, ada dua ulama besar di Makkah itu bahari. Ngarannya adalah Muhammad Ar-Ramli dan Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami. Itu dua ulama terkenal di dalam fikih. Kaya apa haja di dalam fikih itu dua ulama ini berselisih pendapat. Imam Ramli lawan Imam Ibnu Hajar namanya. Cumanya Imam Ramli ini orangnya sugih. Sedangkan Ibnu Hajar ini orangnya miskin. Nah, bini nang masing-masing guru ngini nih, bini Ibnu Hajar ini handak banar manyiwa napa? Handak banar manyiwa ke pemandian. Nah, tempat mandi gasan orang kecantikan tuh han. Handak mandi ke situ. Bepadah ai lawan laki, ulun nih handak banar nah perawatan mandi ke pemandian ngintu. Kawalah menyadiakan duit? Ujar nang Syekh Ibnu Hajar, mun untuk sekarang kadada belum duitnya. Kaina dulu kukumpulakan. Orang miskin kan. Beberapa hari hanyar kawa ngumpulakan duit, itu pun hanya takumpul satangah rial ketika itu. Julung ai lawan bini. Dibawa ulih bini tadi. Dibawa ai. Tas tulak ke tempat pemandian, ujar pemandiannya, kami tutup. Kenapa tutup? Ini sudah ada bininya Syekh Muhammad Ramli membuking sudah tempat di sini dengan 25 rial. Jadi kadada nang bolehnya masuk. Han kalah kalu lih. Bamamai bulik nang bini tadi. Han pian jar nah mangumpulakan nang satangah rial ja tuhuk gasanku handak ke pemandian. Sampai-sampai ke pemandian, tuh bini kawan pian tuh nah, bininya Muhammad Ramli sudah membuking tempat dengan 25 rial. Mana gunanya ilmu hampian ngintu? Ujar urang alim macam-macam, tapi kada sugih. Wah, bamamai bini lawan laki. Laki kada sugih dimamai. Ujar napa? Ujar Syekh Ibnu Hajar, aku dasar kada handak lawan dunia. Amun ikam handak, ayo taanah kita. Dibawai ulih Ibnu Hajar, dibawai ke mana? Ke sumur Zam-Zam. Dibawa ke sumur Zam-Zam, lalu ditimba oleh Ibnu Hajar sumur Zam-Zam tuh, timba. Diangkat imbirnya sampai ke atas hibak lawan dinar. Kada hibak lawan banyu kada, lawan dinar, kepingan-kepingan emas. Nah, jar Ibnu Hajar, cukuplah? Kada. Oh, kada. Sagayung, saimbir kada cukup. Cibuk pulang sakali. Nah, angkat, iya pulang sama, hibak pulang. Nah, cukuplah sini? Kada. Timba pulang nang katiga. Diangkat, nah cukuplah? Nah, cukup ai nang itu. Ujar Ibnu Hajar, ikam pilih antara dua. Ima ikam bulikakan nih nang amas nih ka dalam sumur baasa, ikam tatap lawan aku. Atau ikam bawa amas ni bulik, tapi ikam sarak lawan aku. Amun sagayung ja pang, ja saimbir ja pang dibuang, dua kita bawa. Kada kawa, ujar Ibnu Hajar, kada kawa. Mun kaitu, dua nang dibuang, saimbir kita bawa bulik. Kada kawa tu pang. Kada kawa ditawar nang laki jua. Sabuting barang nah, sakaping nah aku bawa nah. Kan sakaping tu kan ada lagi. Araha samuaan dibuang, tapi sakaping bawa bulik gasan kita makan hari ini. Kada tu pang, harus samuanya, ujar Ibnu Hajar, dibuang pulang, dibulikakan biasa ka dalam sumur, atau ikam bawa bulik samuaan, tapi kita sarak. Ujar nang bini, masa bapuluh-puluh tahun dah hidup lawan hampian aku. Gara-gara nang tiga imbir ni ha, aku pacang basarakan lawan sampian. Baik paraya ah. Oh, ngini. Baik paraya aku ja. Paraya napa? Kada tahu lagi tu, paraya napa? Paraya mambuang atau paraya sarak, kada tahu. Nah, baik paraya haja. Lalu dibuang ke dalam napa? Ke dalam sumur dan ridha dengan suami nang miskin tadi. Han, itu Ibnu Hajar itu. Urang mun handak dunia itu aja langsung. Itu urang nang wali, cuma urang kada handak. Nah, bila urang kada handak lawan dunia tu, dunia tu akan mengejar lawan inya. Karena dunia itu seakan-akan bayang-bayang kita saurang. Kita kejar, dia akan lari. Tapi bila kita berpaling, dia akan ikut di belakang kita. Itu kalau bayang-bayang tak. Nah, kaya itu pang perumpamaan daripada dunia ini. Nah, cuma sebaik-baik dunia adalah dunia itu nang membantu kita untuk akhirat. Selama kita mencari dunia itu dan kita niatkan untuk kepentingan kita akhirat, maka dunia itu akan menjadi pahala lawan kita, ladang pahala lawan kita. Kita lapah-lapah misalkan bacari, cuma dengan niat, niat kita napa? Untuk ibadah, untuk supaya anak lawan bini jangan sampai meminta-minta lawan orang. Selama kita bacari nang kaya itu, selama kita nang berusaha nang itu, semenitnya akan mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang kita harapkan. Mudah-mudahan kita orang yang diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat Rasulullah dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masuk ke dalam surga tanpa hisab. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ala hadhihi niyah wa ala niyatin salihah jami'an syamilan fid din wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Amin ya Allah ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sallimna sallim dinana wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim i'tiqadana wa sallim jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam wa sallam ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika.